saya akan menuju ke pasien. Selamat siang Bapak. Ya, selamat siang. Apakah ini benar Bapak nama Bapak Khalid? Ya, benar. Boleh cek dengan tangan ini Pak ya? Silakan. Ya, benar ya Pak ya. Perkenalkan Pak, saya Prataja Bidiono. Saya di sini menjaga SIM pagi dari pukul 8 sampai pukul 2 siang. Saya di sini akan melakukan yaitu tindakan fisioterapi dada terhadap Bapak, di mana Bapak mengalami yaitu adanya penumpukan dahak di bronkitis ya Pak ya, di bronkus ya Pak ya. Di sini saya akan melakukan tindakan sekitar 10 menit. Apakah Bapak bersedia Bapak? Ya, bisa. Kalau bersedia ada yang ditanyakan Bapak? Tidak. Kalau tidak ada, saya akan melakukan tindakan sekarang ya Pak ya. Bapak bisa atur posisinya dulu ya Pak ya. Kalau bisa posisinya seperti duduk ya Pak ya. Baik, saya akan sarung tangan terlebih dahulu. Baik, di sini sudah posisikan pada pasien ya untuk duduk senyaman mungkin terhadap pasien. Lalu saya akan mengasihkan pasien yaitu untuk bagian handuk di bagian bahunya agar terasa nyaman dan tidak sakit saat dilakukan perkusi pada pasien tersebut. Baik, baik Pak. Jadi di sini Bapak ikuti arahan saya Pak ya. Ya. Apabila Bapak saat saya melakukan tindakan merasa sakit, Bapak bilang saja ya Pak ya. Ya. Oke. Baik Pak, saya akan melakukan tindakan sekarang ya Pak ya. Ya. Bisa. Baik. Bisa tarik nafas Pak. Tahan, hembuskan. Untuk merelaksasi tubuh dulu ya Pak ya. Baik Pak, saya akan melakukan tindakan sekarang untuk melakukan perkusi dulu. Ya. Baik, selanjutnya. Oke. Baik Bapak, tindakan perkusi sudah ya Pak ya. Gimana Pak? Apa yang Bapak rasakan sekarang? Masih sedikit, masih ada. Dahaknya ya Pak ya, masih ada ya Pak ya, sedikit ya. Oke Pak, selanjutnya saya akan melakukan tindakan fibrilasi ya Pak ya terhadap punggung Bapak. Jadi Bapak bisa duduk yang lebih rileks lagi ya Pak ya, Ya. senyaman mungkin. Kemudian Bapak bisa hembuskan, tarik nafas. Terus kemudian saya akan tepuk ya Pak ya, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan ya Pak ya. Ya. Oke. Mulai. Oke, pada saat saya Bapak menghembuskan udaranya, nanti saya akan menggetarkan pada punggung Bapak. Oh, Oke. iya. Baik Pak, lakukan tindakan sekarang pada fibrilasi. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Ya, jadi di sini untuk fibrilasi dilakukan menggunakan tangan telapak tangan, kemudian digetarkan di bagian punggung. Lagi. Lagi, tahan. Baik Pak. Diulangi lagi ya Pak ya. Tarik, tahan, hembuskan. Baik Pak, sekali lagi. Tahan, hembuskan. Oke. Baik Pak, tindakannya sudah selesai ya Pak ya. Bagaimana Pak? Apa yang Bapak rasakan sekarang? Sudah mulai bergeser sih rasanya agak Oh, dikit. bergeser ya Pak ya, mendingan ya Pak ya. Baik Pak, selanjutnya di sini saya akan melakukan yaitu batu efektif ya Pak ya, dimana untuk mempercepat pengeluaran dahak ya Pak ya. Jadi di sini saya akan melakukan auskultasi dulu ya Pak ya pada Bapak. Bapak bisa baring dulu ya Pak ya, saya akan cek dulu. Baik, Bapak tarik nafas, tahan, hembuskan. Baik. Di area sini terdapat adanya rising ya Pak ya. Baik, Bapak bisa
bisa duduk kembali. Nah, Kemudian saya ambilkan air hangatnya ya Pak ya. Bapak bisa minum dulu terlebih dahulu air hangat. Baik Bapak. Kemudian saya ajarkan Bapak seperti ini ya Pak ya. Pada saat tarik nafas, terus tahan, hembuskan, kemudian Bapak buang dahaknya Pak ya. Nanti saya bantu saat menggetarkan apabila masih belum bisa mengeluarkan dahaknya tersebut ya Pak ya. Baik Pak, bisa sekarang ya Pak ya. Gimana Pak? ini saya yang pegang apa mas? Saya yang pegang Oh, Pak iya. ya. Oke. Oke, saya tarik napas Iya, terus dihembus langsung di mau ya. iya Pak. Tarik satu. Oke. Baik Pak, sekali lagi. Napas, hembuskan. Oke. Baik Pak. Gimana Pak? Di sini sudah ada dahaknya Pak ya? Iya, benar. Udah keluar ya Pak ya? Udah dikit. Mudah mendingan ya Pak ya. Oke. Baik, saya akan cek lagi. Bapak bisa Sebaliknya. nanti dulu Pak. Duduk aja nggak apa-apa. Saya akan cek lagi suara perlahan. Baik, di sini untuk pernafasannya normal Pak ya, tidak ada suara lagi Pak ya. Oke. Resonansi normal. Baik Pak, untuk tindakannya sudah selesai ya Pak ya. Bagaimana Bapak, apa yang Bapak rasakan sekarang Pak? Alhamdulillah agak lega sih rasanya. Oh, sudah lega ya Pak ya rasanya. Syukur. Baik Pak, di sini saya akhiri ya Pak ya. Apabila Bapak membutuhkan saya, Bapak bisa menghubungi saya ke ruangan keperawatan ya Pak. Nanti saya akan kembali lagi pukul 6 sore ya Pak ya. Nanti menjelang maghrib akan memberikan Bapak makan dan apabila Bapak membutuhkan saya, Bapak bisa menghubungi keluarga atau Bapak ke ruangan perawatan. Baik Pak, permisi dulu Pak.